Segunda-feira, né, estudante da Universidade Nacional Timor-Leste, Faculdade de Ciências Sociais, Departamento de Comunicação Social, oficialmente lança filme Apreciação a Sanami, Honi História Katak, a minha luta, né, Laos Deitona Objetivo, luta, né, Hanesan Fier Ida Katak, Matemos Ami Ukun Rasikan, Morismos Ami Ukun Rasikan. Isin Maubere, Klamar Maubere. A Sanami aprecia a jovem na beija talento, na capacidade, onde cria filme Ida, né, no né, Belehaturu Timor Leste na história ba mundo. Kebetulan dit pronto conta una historia tama baide ne mas lutar ku luta kolektiva au lidera demonstrasaun ho mawanisira i herneti le DPP impetu ya este ya pa ya organisaun o in be maka ya momento en ba neve atudian kata historia ne usi ha una parte mai be luta ne luta kolektivo ida au aprecia ba joven ida ne be maka ya talento ya kapasidade bel hal film ida ne ne par bel hatudu ba mundo ba maselo e ne di acceptable e ne inspiramos ba geração fonseira para tu luta continua e tene luta la remata ida e se continua na parte luta ba povo ne se liberta povo ne se naro se processo ela ne ve ano ne inspira ba jovens ira para tu luta na parte e ao bele temi kata maula sama manjil alturas maun Joaquim Fonseca a Russo e maun Pedrito Rosira foto ne be lubu kida ne be Monsaki maun Domingos Nagasoro lubu kida ne be ke mola mosu ne mas a me foto ne luta kolektivo ida ke betulan ao maka lidera operação demonstração sira e depois ne maka ma sempre hatene ao mas ne luta kolektivo e ne luta ma ubere ne ne ba pou tomak ne ne Laos grupo idanian ne obra itania ne bekita tau he museum par ba ema hoto Asanami hatutan filme apresiasaun ne belefanum filafale ema hoto katak i ha responsabilidade bot lori raine continua ba oin ia yeah, primeiro emoção no itu antamba da la ruma itarefa le bot ne bekeli uba mai vemos fanu filafale katak e tener responsabilidade boa liu para tu hodi raine continua ba oin do que ita hanu in fale baitene an ide de krasik ita hetan saide mai ve ita halu atia kata geração foi um jovem lubukida ulu kalau ha ami sein iha família sein iha doben sein iha uan sira fo on ba raide ne mate resto tem que manter na patin continua colega ser ne luta laos menikmati saide ma koini ta hetan halu atia sira Ia Fatin Hanesan, estudante de comunicação social, Abílio Amado Magno Hateten, objetivo cria filme Asanami ne, Tamba Asanami, no dar líder foi sai ida ne besai inspirador, motivador, no hafano jovem foi sai sira, no ne bele desenvolverai ne ba oin. Tama realidade jovem sira agora ne, itahare Morris ho organização in oin, então sira cria problema in oin, Então, você acha que a motivação é né? Por a fano falou que os jovens irá para os jovens irá mais muito fali, por a desenvolver raine ba oi. Por a não entrar ainda que a coco para tu halato que ma jovem não venha história top. Então, a coco buka halo pesquisa, momento na tu foti saludo la sama, mas ve tá momento de mate tia. Então, sira yang kata nurar jovem foi sai kok para tu buka tok Mariana Sanami Sabino ini nurar jovem be mak inspirador komesa ulu keren tu agora ne la idane servisi la ha mesa kan tobe ba ha ni kipater hotu ita bo sernya esforso no ha mutuk hau oh loron ami bele realizere ne maske dala rumah sori figurare oi hanesa kono ba arkivu sira ha husu lisensa ba ema dari pe ba ya mos balu ami tengi hola fa sira fa arkivu sira ne antau ho sentimento bahwa konten itu kan konten itu bes mas kalau disuruh lewat mungkin ambil realisasi ini nih tahun ini. Enquanto proseso cria filme apresiasaun Asanami ne durante tinan ida, hahu iha tinan rihun rua rua nuloresin rua, nobele fosai iha tinang ne. Entretanto, lansamento ba filme apresiasaun Asanami ne lansa direita husi reitor UNTL João Soares Martins. Equipa cobertura, Jemen.